pekerjaan untuk laporan untuk Sangkrah TV, laporan untuk pagi ini kerjaan kita selesai. Tinggal ini penutupan. Dan ini untuk hari Kamis yang ini karena kemarin ada badai di Kota Solo. Ini rata-rata yang diserang adalah gendeng-gendeng pada kabur. Dan pagi ini semua pada tetangga-tetangga semua. Ini telah hari Kamis ini memperbaiki gendengnya rumah masing-masing. Demikian laporan dari Sangkrah TV. Laporan lebih lanjut akan kami teruskan yang akan datang. Ini adalah tetangga dan sebelah ada 2 rumah, dan ini ada lagi 1 rumah lagi bertingkat, yaitu tempatnya juga tetangga itu juga diserang gendengnya juga kemarin sore. Rata-rata gendeng yang disapu angin beliung, yaitu gendeng yang bagian-bagian ujung-ujung yang bukan bagian tengah. Demikian laporan dari TV Sangkrah dengan reporter Muhammad Al-Hawani. Demikian laporan, nanti akan kita kabari laporan lebih lanjut untuk reporter laporan berita siang. Demikian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.